End of Gremlin, croeso i Studios Ochr Un. O'n i'n meddwl sa'r diwrnod yma'n dod, achos i fod yn onest, o'n i'n meddwl na mewn blwyddyn sa'r prosiect yn bara yn sa'ch chi gyd di bygro ffwr i Jamaica fo'r arian mawr da chi di greu ar ddiwedd yr holl prosiect. Ond da chi yma yn Studios Ochr Un, album di cael ei orffan. Mei, felly sa'ch chi'n gallu dechrau'n sôn sut da chi di cyrraedd y pwynt yma? Wel, peth anodd amdano fe gyd oedd cael ni gyd at ei gilydd a cael set i wneud y daith bach nath ni blwyddyn dwytha. So, yr adeg yna nath ni wneud sesiwn i ec 2, a dyn ar ôl wneud hynna i gyd, oedd yn teimlo bechod rili, fysa ni jyst yn gadael i gyd i fynd, gan bod ni wedi gorfod wneud caneuon i wneud y set, oedden ni eisiau wneud just cover versions i gyd. Felly, nath ni jyst teimlo, wel, mae jyst wel cario ymlaen, penne lawr. Da ni jyst i recordio album ydyn o hynna. Ydy'r album yma yn llawn caneuon da chi wedi wneud yn y set fyw yn barod neu os y stwff newydd i glywed hefyd? Mae stwff newydd hefyd, oes. Oes yna 10 can? Ie, mae yna 10 can yn efo. A wedyn yn fyw, da ni wedi bod yn gwneud yr can cyrff hefyd, pethau clasurol, so yn amlwg oedden ni eisiau gwneud hwnna. Felly ie, mae 10 can gwreiddiol, wedyn ryw 6 yn oedden ni'n gwneud yn fyw. Rwy'n dwytha, wedyn ryw 4 newydd wedyn i fewn yno. Y dol sut mae wedi gweithio, yn amlwg mae pawb yn gerddorion ar wahân ac yn sgwennu mewn bandiau ar wahân, so sut oedd hwn yn gweithio? Wel, mae pawb wedi sgwennu o leia 2 gan yr un, fi'n meddwl. So, a wedyn, mae fe lot o fe, pwy bynnag sydd wedi sgwennu fe sy'n hanner cynhyrchu fe gyda Mei wedyn. So, mae wedi gweithio'n eitha da, mae bach yn... mae'n ffordd gwahanol o weithio. Mae wedi bod yn job do rhwng... Chos mae pawb wedi bod yn brysur oedd. A studio Mei yn Gaerdydd, mae pawb jyst wedi bod yn popio mewn ac yn... Ond mae wedi gweithio ni da fel yn ymwneud. Dyna, dwi'n meddwl oedden ni'n teimlo erbyn y diwedd dod i ddiwedd recordio fo. Oedden ni'n teimlo fatha... yn y cychwyn oedden ni'n neud os mae rhywun yn sgwynnu'r can hun, oedd yn canodueddol i ganu'r can. Dwi'n meddwl, da ni wedi trio gweithio bod ni gyd yn canu mwy ar bob can i wneud o swndio fatha grŵp. End of Gremlin yn hytrach na jyst lot o grwpiau gwahanol. So mae hynna wedi bod yn rhan o ffendio sŵn, ar yn traed cyn o ddenga, jyst ffendio rhywbeth sy'n gweithio i ni. Ti'n ffindio fo'n anodd achos yn amlwg ti'n recordio bandiau eraill yn y studio mell er enghraifft, ond ti'n ffindio fo'n anodd wedyn sgwennu can a cael pobl fewn yn gweithio ar gynnyrch ti'n fwy o ran ohono fo? Wel, dim o gwbl, dwi'n mynd i ffendio fo'n anodd, hynna. Just reit yn y diwedd, cos da ni trio cael yr album allan i Steddfod, so nath ni nath Osh recordio chdi bach o'i drums o yn Llanuwchlyn ffynna. So oedden ni gorfod pull it out of the hat, fel sy'n nhw'n dweud, go iawn yn y diwedd. Ond mae wedi bod yn eistedd tynnu at yn gilydd a gweithio fo'n gilydd, a da ni di wneud o. Mae pawb wedi bod yn dod ar ryw sgil arbennig i End of Gremlin. Ti wedi bod yn recordio, mae Rhys, dwi'n meddwl, wedi gwneud yr gwaith celf. Be bydd'ch pwera chi? Y fan di speciality di. Do, be di speciality di? Sa'n siŵr? Sanity. O ran yr ochr fyw i bethau rwan, dych chi'n amlwg rhyddhau album, ond os a daith o ryw fath yn mynd i ddigwydd? Oes. Da ni gobeithio teithio yr un taith yn ath ni, llynydd sy'n hwyl, a mynd rownd. Mae'n sy'n neis cael ella rhai'r bandiau nath chwarae fy ni llynydd hefyd. So fysa hynna rhywbeth da ni'n anelu at diwedd y flwyddyn, fysa ni feddwl. A wedyn, lle nesaf, da chi ddim sbio mor bell hynny, mae'n siŵr na? Wel, yr album di bob dim di bod yn ddiweddar. Gigs ar daith mi ac yn ôl drwy. Dwi'n meddwl sy'n ni'n licio cario ymlaen, chydig. Da ni ddim yn mynd i fod y band presura yng Nghymru, ond da ni'n eisiau bod yn hynna anyway. Ond bysa fo'n neis gallu gweithio mwy, dwi'n meddwl, efo'n gilydd a wneud, os da ni gyd yn rhydd i gael i wneud gigs bob yn y hyn, dwi'n meddwl bysa fo'n neis, cos da ni wedi mwynhau wneud nhw hyn. End of Gremlin, diolch fawr iawn chi am ddod i fewn i sgwrsio a chanu a pob lwc efo bob dim. Diolch yn fawr. Diolch.